Alhou shikimthi. Ningu azü ghi le aghi pu hi azü pe ningu hi. Nikhi balawi. Azü wi. Ighono tsügha mo. Ikemu kha hile pe thank you ya aghile shani azü ghi. Tamul. Ighono aghile shiba kena. Alo kiu shani tamul koghi. Ishi ghi pheve tsükeu. Aghile kuchu. Ye Deacon Joseph no la. Aktsü mla chini. Ye Deacon Joseph. O na kai youth member. New Kamra Khetoi. Madam Kheleho. Deacon Phukato. Youth pastor. Na Madam Atoli. Madam Khetoshili. Madam Toheli. Madam Tosheli, Youth Secretary no Gidon, Youth Committee no Kakto, Amusholvi, eno Pastor, new Pastor Lohaje, new Baba Bikhato, new Baba Hekto, new Convener Lajin, ishipu ishi ye, Hola alkulu shagim na new women pastor, eno Madam Hokali, eno Baba Hokto, panak tunati, alhala, al ngani, aishana, ni ishi, ni mkubiti, ita lakhi, Joseph lakhi ughani, eno das, epikeu tigmo. Ipakuma ghi huri ani pu ningu kikha pu na, ningu ishi ni mkubdi huri lani. Eno ina kai, eno pakuma azan na lakhi extra kupu tsani. Ishi pu ningu ishi akila lakhi kepke. Te pakuma na lakhi extra kupu tsani kepi hike. Pe lani pakuma shikimthi. Huri vekimi kümtsa lo na kupha tsü peni.